Gwlad, gwlad. Wrth i ni forio canu am y wlad a garwn, pa dirlun sy'n dod i'r meddwl? Arfordiroedd dramatig, coedwigoedd hynafol, afonydd a llynoedd, mynyddoedd mawreddog, neu ai Mawndir? Gadewch i ni fod yn onest, Mawndir yw ein tirwedd Cinderella. Mae Mawndir yn heiddi cymaint mwy o glod am ei ymdrechion ar ein rhan, tra bod tirweddau eraill yn serenu ar gyfryngau cymdeithasol wrth i'n gweithio'n galad mae'r Mawndir, yn dal mwy o garbon ag unrhyw dirwedd arall ar y ddeiar. Felly, gadewch i ni oedi am eiliad i ddathlu ein Mawndir gwyllt, gwlyb a rhyfeddol. Mewn Mawndir mae'n nerth. Mawndiroedd, roedd ein hynafiaid yn parchu corsydd, gan osod trysorau a hyd yn oed y meirw ynddynt. Mae'n chwedlau wedi gosod arnynt yr rith o ysbrydion a chanhwyllau corff. Ac yn y Mabinogi, rhaid mynd i gorsfochno i ganfod y llyffant doedd. Yn fwy ddiweddar, cawsom gynhaliaeth gan ein Mawndiroedd. Cawsom fwyd a fforddiant ein hanifeiliaid, deunyddiau ar gyfer ein cartrefi, a thanwydd i gadw ein hynafiaid yn gynnes. Diolch i Mawndir bu i cenedlaethau'r gorffennol oroesi, ond ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol, rydym yn troi at Mawndir am rywbeth gwahanol a phwysig iawn. Rydym angen Mawndiroedd iach wedi eu hail wlychu unwaith eto, mwyn lleihau allyriadau nwyon tŷ gwydr niweidiol, mwyn i'r Mawndir barhau i dyfu a dal mwy o garbon, ac mwyn adfywio'r byd natur unigryw sy'n ffynnu ar gynefinoedd gwlyb. Mae Mawndiroedd yn gynefin i blanhigion a chreaduriaid eithriadol. Mae'n dechrau gyda mwsoglau migwyn, archblanhigion sy'n creu haenau newydd o fawn ar raddfa o 1 milimetr yn flynyddol. Mae chwys yr haul wedi addasu i fwydo ar bryfed. Yma ac acw ymysg yr hesg maen, gwelir tegeiriannau, hosmer i'r gors a thafod y gors. Yn cuddio'r golwg, efallai gwelwch goryn rafft y ffen, chwilen neu lygoden bengron y dŵr fach swyl. Chwiliwch am yr hedwyr prin fel myrsen las penfro a gloen mawr y waen. Yn anffodus, gallai'r gylfinir ei chri hynod yn ogystal â llawer o rywogaethau prin eraill ddiflannu o'n tir os na allwn warchod y Mawndir sydd gennym ar ôl. Mae byd natur Mawndir yn unigryw, ond mae'r cyfan dan fygythiad os na lwyddwn i warchod ac adfer y 400 bach hwnnw o Gymru sy'n Mawndir. Amdani felly, drwy adfer Mawndir Cymru. Gweithredu gan tirfeddygon i adfer ac ail-lychu ein Mawndiroedd sydd wedi difrodi. Gweithredu gan tirfeddianwyr, sefydliadau ac unigolion ar y cyd. Gweithredu gan bobl fel chi sy'n dysgu am ein Mawndiroedd yn ymweld â nhw ac yn ei gwarchod. Gweithredu i wireddu natur uwch carbon is drwy adfer Mawndir Cymru. Gweithredu i diogelu gwlad o ryfeddodau ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.